Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир пӗлтерӗпӗр. Хӑтлӑ картиш Шупашкарта ҫурт таврашӗсене тирпейлес енӗпе халӑх итлевӗсем иртеҫҫӗ. Сусӑрсене валли хушма пулӑшу. Республикӑри пенси фондӗнче япӑх итекенсем валли ҫӗнӗ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Тури, анатри тата пушкӑртри чӑваш чӗлхине Питӗрти чӗлхеҫӗсем тӗпчеҫҫӗ. Бюджет ӗҫӗ-хӗлӗ, автоҫулсем, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Етӗрне районӗнчи паян кӑҫалхи ултӑ уйӑхри экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов кӑҫал пӗрремӗш ҫур ҫулта район аталанӑвӗ ырӑ енне улшӑннине палӑртрӗ. Организацисемпе предприятисен тавар ҫаврӑнӑшӗ 101 процента ҫити хӑпарнӑ. Усламҫӑсен йышӗ 105% ҫити ӳснӗ. Каласа хӑвармалла, кӑҫал эпир 6 миллион хулара пушӑ ҫурт, малтан мэри пулнӑ ҫуртне ҫӗнӗлетсе ҫак многофункциональный центр тетпӗр, ҫавна туса хурасшӑн. Ку пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Унсӑр пуҫне икӗ фермер пирӗн программӑна кӗрсе юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та укҫа илсе ял хуҫалӑхне мала аталанас кӑмӑлсем пур, тӑрӑшасшӑн та. Ҫул-йӗр пахалӑхӗ район аталанӑвӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавна май районта ҫулсене лайӑхлатассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Етӗрне районӗнчи ҫулсене сарса тирпейлеме пурӗ 50 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен район япӑх мар аталанса пырать пулсан та ҫитменлӗхсем ҫук мар. Паянхи кунна кунта строительство ӗҫӗсенче ӗҫсем начартарах пыраҫҫӗ. Ҫавнашкалах ял хуҫалӑх ӗҫӗсенче аш-какай туса илесси, сӗт туса илесси чакнӑ. Ку кулянтарать, хумхантарать пире те, ял ҫыннисене те, пирӗн хаклӑ ветерансене те. Мӗн тумалла? Ҫавӑнпа та паян эпир калаҫса тӑтӑмӑр. Патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу паратпӑр, ҫав патшалӑх енчен панӑ пулӑшупа укҫа усӑ курса тӗрлӗ тӗслӗ предпринимательсене ҫак ӗҫе явӑҫтарса, ял хуҫалӑх ӗҫне явӑҫтарса ҫӗнӗ производствӑсем уҫасси пирки. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ ҫак эрнере Етӗрне хули 427 ҫул тултарнине асӑнчӗ. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтра тавралӑха тирпей-илем кӗртмелле, уйрӑмах ҫул хӗрринче ӳсекен пултӑран курӑкне тасатмалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян Шупашкарта республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫипе Ольга Зайцевӑпа сывпуллашрӗҫ. Халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен, ӑшпиллӗ хӗрарӑм теҫҫӗ ун пирки юлташӗсем. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне ертсе пыма ахальтен шанман ӗнтӗ ӑна. Пултаруллӑ та пуҫаруллӑ хӗрарӑмсен, ача амӑшсен шӑпипе пурӑннӑ Ольга Зайцева пӗр вӑхӑт патшалӑх канашӗн социаллӑ политикӑпа сывлӑх сыхлавӗн физкультурӑпа спорт комитетне те тытса тӑнӑ. Украинӑри Донецк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер 80-мӗш ҫулсенчех Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленсе халӑх ӗҫне кӳленнӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ольга Юрьевна Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, питӗ ӗҫе юратакан ҫын. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче, хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫынна ыррисӗр пуҫне урӑх ним те туман, наверное. Кама мӗнле пулӑшу кирлӗ, палланӑ вӑл ҫынна, вӑл палламан-и, вӑл яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Вӑл, вӑл ҫынна мӗнле пулӑшнӑ, эпир ӑна пӗлмен те. Вӑл хӑйӗн мелӗсене тупса шӑпӑрт кӑна ҫав ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Ҫавӑн пекех Ольга Юрьевна пӗтӗм чӑваш хӗрарӑмӗсене пӗр обществӑна пуҫтарма пултарчӗ. Пурте пӗрле пӗр тӗллевпе ӗҫлесе, пурте пӗрле ырӑ ӗҫ туса, пӗр пек ӗҫ туса пыма пире вӑл хистесе пычӗ. Ҫак пирӗн ҫухату пирӗншӗн питӗ пысӑк ҫухату. Эпир унӑн ҫутӑ ятне нихҫан та манас ҫук. Унӑн ырӑ ӗҫӗсене нихҫан та манас ҫук. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Олег Ялугин депутат тивӗҫӗсене малашне пурнӑҫламӗ. Нумаях пулмасть вӑл хӑй ирӗкӗпе ыйтса заявлени ҫырнӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш суйлав округӗнче пурӑнакансен халӗ ҫӗнӗ депутат суйламалла пулӗ. Кунта Мир проспектӗнчи трактор тӑвакансен тата Катыков урамӗ, Эгер бульварӗнчи хӑш-пӗр ҫуртсем кӗреҫҫӗ. Суйлав ҫитес ҫул ҫуркунне е ҫулла иртӗ. Ларура строительство тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Волжский 3 тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем тума палӑртнӑ. Депутатсем хула пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкӗсене республика харпӑрлӑхне куҫарма йышӑнчӗҫ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Олег Картунов каланӑ тӑрӑх, ку тивӗҫлӗ йышӑну. Шкулсене тума укҫа-тенкӗ федераци тата республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Эппин, тӗрӗслев те республика енчен пулмалла. Шкулсен проекчӗ хатӗр ӗнтӗ, строительство ӗҫӗсене 2018-мӗш ҫулта пуҫӑнӗҫ. Ларура Шупашкар хула пуҫлӑхне суйласси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар икӗ уйӑх хула пуҫлӑхӗсӗр пурӑнать. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх депутатсем ку ыйтӑва кӑшт каярах пӑхса тухма йышӑнчӗҫ. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ыйтӑва тӑватӑ уйӑхра уҫӑмлатса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта бассейн юсаҫҫӗ. Ӗҫсем хӑҫан вӗҫленнине тата мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Шупашкарти кӗҫӗн классене вӗрентекен иккӗмӗш шкулта хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрремӗш шӑнкӑравччен вӗҫлесе ӗлкӗреймесен те Ҫӗнӗ ҫул тӗлне парне тума шантараҫҫӗ. Аукцион ирттернӗ хыҫҫӑн ӗҫсене Центрстрой пурнӑҫлама килӗшнӗ. Ӗҫе тӳрех пикеннӗскерсем чӑн малтан мӗн юсамаллине палӑртнӑ. Кивелнӗ ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен витмелле, стенасемпе урай ҫӗнетмелле, ҫутӑ хатӗрӗсене, кантӑксемпе алӑксене улӑштармалла, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене юсамалла. Чи пӗлтерӗшли, паллах, ҫӗнӗ бассейн. 70 тӑваткал метр йышӑнакан шыва кӗмелли вырӑна харӑсах 18 ҫын кӗме пултарать. Хывӑнса тӑхӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсама палӑртнӑ. Кивелнӗ оборудованине те ҫӗнӗ технологисемпе улӑштарма шут тытнӑ. Я работаю в этом бассейне уже. Эпӗ ку бассейнра 12 ҫул ӗҫлетӗп. Кунта эпир ачасене ишме вӗрентетпӗр. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра ачасем шыва кӗме каяҫҫӗ те ишме пӗлменнипе путаҫҫӗ. Эпир вара вӗрентетпӗр. Занятисем ирхи сакӑр сехетре пуҫланаҫҫӗ те 14 сехетчен пыраҫҫӗ. 15 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен вара ӑмӑртусене хатӗрлекенсем килеҫҫӗ. 1988 ҫулта тунӑ бассейна тӗплӗн юсама хула хыснинчен 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Планпа ӗҫсене пуш уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Подрядчик вара кӑрлач уйӑхӗчченех хатӗрлесе ҫитерме шантарать. Бассейн пӳлӗмне юсанӑ хыҫҫӑн малалла спортзала куҫмалла. Унта та кантӑксемпе алӑксене улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Арина Гавилян. Ҫурт-йӗр таврашне илем кӳме пултарать кашниех. Ун валли кӳршӗсемпе пуҫтарӑнса хваттер хуҫисен ӑҫта мӗскер ҫӗнетмеллине, улӑштармаллине пӗлтермелле. Хула администраци халӑх шухӑшне тӗпе хурса проект тума пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хута кайнӑ Хула таврашӗ федераци программи Чӑваш Енре мӗнлерех пурнӑҫланнине Мальвина Петрова каласа парать. Максим Горький ячӗпе хисепленекен урамри 26-мӗш ҫурт. Ун картишӗнче вара юрӑхсӑра тухнӑ ҫутӑ пама купаланӑ станци. Ӑна хӑҫан лартнине нумайӑшӗ астумасть те. Пархатарӗ ҫук, вырӑн вара сахал мар йышӑнать. Куҫа тӑрӑнакан тирпейсӗр ҫурта аркатмалла та ҫурт-йӗр таврашӗнче ача-пӑчана вылямалӑх лапам туса памалла. Ҫак ӗмӗте чӑна ҫавӑрма хула ҫыннисем тахҫанах тӗмсӗлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хута кайнӑ Хула таврашӗ федераци программи пулӑшма тивӗҫ. Двор пирӗн ытлашши тасах мар, и халӗ таса тӑваҫҫӗ. Лайӑх ачасене савӑнаҫҫӗ, пускай выляччӑр. Халӑх пуҫарулӑхне хула администраци асӑрхамасӑр хӑварман. Ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса проект та хатӗрленӗ. 26-мӗш ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑлне кайсан ҫывӑх вӑхӑтра кунта утса ҫӳремелӗх сукмак та, спорт лапамӗ те, автомашинӑсене ҫаврӑнса тухмалӑх ҫул та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Петрова, Сергей Адушкин. Кафере хирӗҫнӗ, кайран вара пилӗк полици ӗҫченӗ ҫине алӑ ҫӗкленӗ. Шупашкарта 37 ҫулти хӗрарӑм тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следствипе Шупашкар хулин Калинински район сучӗ пӗлнӗ тӑрӑх, каҫхине 22-мӗшпе 23-мӗш апрель хушшинче пӗр 37 ҫулхи хӗрарӑма кафере вӑрҫма пуҫланипе полици уйрӑмне илсе килнӗ. Полици ӗҫченӗсем хӗрарӑма чарӑнма ыйтнӑ, анчах та вӑл чарӑнма шутламан. Сехет хушшинче вӑл пилӗк полици ӗҫченне урисенчен тапса ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑншӑн хӗрарӑма суд приговорӗпе ҫулталӑк ҫур условлӑ срок панӑ. Шупашкарти пенси фончӗн уйрӑмӗсенче сусӑрсем валли ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Халӗ япӑх илтекен ҫынсем те специалист патне чӑрмавсӑрах лекме пултараҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 80 пин ытла сусӑр пурӑнать. Вӑл шутра япӑх илтекенсем, начар куракансем, кӗпепе ҫӳрекенсем тата ыттисем те. Шупашкарта ҫеҫ 30 пине яхӑн сывлӑх енчен хавшакан кун кунлать. Пенси фондне ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе вӗсене валли пандуссем, тактильлӗ плиткӑпа сарнӑ ҫулсем тата Брайл шрифчӗпе ҫырнӑ пӗлтерӳсем вырнаҫтарнӑ. Нумай пулмасть начар илтекенсем валли ятарлӑ оборудовани туяннӑ. Ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри япӑх илтекенсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Аделина Замикова хӑй ҫинче тӗрӗслерӗ. Кӗрсессӗнех. Пӗлтерӳ. Хӑлха аппаратне Т режим ҫине куҫармалла. Ҫак меслетпе магнит уйӗ витӗр кирек епле хыпара та хӑлха аппаратне куҫарнӑран ҫынсем чӑрмавсӑрах таса та лайӑх сасса илтме пултараҫҫӗ. Кирлӗ специалистпа та ҫӑмӑллӑнах калаҫма пулать. Сегодня пришла. Паян кунта килтӗм те йӑлтах ҫӑмӑл та ӑнланмалла. Специалист микрофона калать те веҫех илтӗнет. Начар илтекен ҫынсем кунта ӗҫлекенсем мӗн каланине халӗ чӑрмавсӑрах илтме пултараҫҫӗ. Малашне ҫӑмӑллӑнах килсе калаҫма е ыйтусем пама май пур. Хӑлха аппарачӗсӗр специалистсемпе калаҫма пулмасть. Вӗсен сурдопереводчикпа килмелле. Хальлӗхе ҫӗнӗ оборудование пенси фондӗнче ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара ытти уйрӑмсене те вырнаҫтарма палӑртнӑ. Малалла «Хӑтлӑ тавралӑх» программӑпа килӗшӳллӗн сусӑрсем валли ятарлӑ паспортсем тума тӗллев лартнӑ. Ҫапла майпа сусӑрсем килтенех интернет урлӑ патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Пурте пӗлетпӗр, тури чӑвашсемпе анатрисен калаҫӑвӗ пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Чылай чухне пӗр районта пурӑнакансем те тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ. Калӑпӑр, Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче урӑх ниҫта та усӑ курман сӑмахсем пур. Вырӑнти чӗлхепе калаҫу уйрӑмлӑхӗсене тӗпчеме Питӗрти чӗлхеҫӗсемпе филологсем килсе ҫитрӗҫ. Скажите, пожалуйста, как говорят у вас слово пруд? Пӳ. Пӳ, пӗчӗк, тёрт, тӗрӗнчӗк, мӑнтра. Ҫак сӑмахсене илтнӗ-и эсир? Вунулттӑмӗш ӗмӗрте йӗркеленӗ Пушкӑрт ялӗнчи калаҫу яланах вирьялсемпе анатри чӑвашсенчен уйрӑлса тӑнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кунта Николай Ашмарин пултаруллӑ чӗлхеҫӗ вунӑ кун пурӑннӑ. Хӑйӗн 17 томлӑ словарьне те пушкӑрт калаҫӑвӗн сӑмахӗсене кӗртсе хӑварнӑ. Халӗ ку тӑрӑха Питӗрти лингвистика тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле пулас филологсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем ял ҫыннисен калаҫӑвне диктофон ҫине ҫырса илеҫҫӗ, латин саспаллисемпе фонетика тишкерӗвне тӑваҫҫӗ тата кӗске калавсем куҫараҫҫӗ. Апла пулсассӑн ку Ашмарин ӗҫне паянхи кун та 100 ҫул иртнӗ пулин те чӗлхеҫӗсем тӗпчеҫҫӗ. Мускавран та пирӗн яла темиҫе хут килсе пирӗн калаҫӑва тӗпченӗ. Санкт-Петербург хулинчи лингвистсем те килсе тӗпчеме кӑмӑл туни пире, паллах, питӗ савӑнтарать. Питӗ ӗҫчен студентсем, ертӳҫӗсем пирӗн тӑрӑха килнӗ. Вӗсем халӑхсемпе, ял халӑхӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Раҫҫей академи наукин Питӗрти лингвистика тӗпчев институчӗ 16 ҫул ҫӗршыври наци чӗлхисене тӗпчет. Студентсене практикӑна илсе тухас тесе ҫеҫ мар, вырӑнти халӑха тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне аса илтерме тӑрӑшать. Анастасия Сторожева чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхинчен куҫнӑ сӑмахсене тӗпчет. Статья е тӗпчев ӗҫне ҫырма, конференцире хутшӑнма материал пухнӑ вӑл. Глаголы в основном заимствуются. Чӑваш чӗлхине глаголсем ытларах чухне вырӑс чӗлхинчен тӑвать сӑмахпа кӗреҫҫӗ. Калӑпӑр, Пушкӑрт таврашӗнче пурӑнакан чӑвашсем йӗрке тӑват е тата йӗрке тап тесе хыттӑн калаҫҫӗ. Тата ҫакна асӑрхарӑм, вырӑс тата чӑваш чӗлхисене танлаштарас пулсан чӑвашлинче паллӑ ячӗсен сӑмах вӗҫӗсем пачах улшӑнмаҫҫӗ. Пушкӑртсем усӑ куракан сӑмахсем литература йӗркипе пӗр килмеҫҫӗ. Каяпӑр, килепӑр, ҫепӗр, чопапӑр. Глаголсене илсен ҫеҫ пысӑк уйрӑмлӑх курӑнать. Малтан вӗренсеччӗ университетра. Пӗрремӗш курсра мана ӑнланмастчӗҫ. Мӗнле калаҫатӑн тесе ыйтатчӗҫ. Эп калап, чӑвашлах калаҫатпӑр. Ӑҫтан тетчӗ? Пушкӑртран. Пушкӑртран тесен вӗсем Башкиринчен тесе шутлатчӗҫ. А эсӗр Башкиринчен тетчӗ те. Ҫук тетпӗр, Башкиринчен мар, Пушкӑрт ялӗнчен тетпӗр. Пушкӑрт ялӗнчи диалект ҫавнашкал. Ман тӑватӑ мӑнук. Эп килсен вӗсене чӑвашла вӗрентме тӑрӑшап, чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр тесе. Тӗпчев ирттерекенсене шкул ачисем ял тӑрӑх экскурсие илсе кайрӗҫ. Пушкӑрт ял ячӗпе ҫыхӑннӑ юмах-халапсем кунти паллӑ ҫынсемпе вырӑнти историпе те паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен.